សូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលសេវិនធីវីខេអេសូមអរគុណសម្រាប់ការចុចសាប់ស្ក្រាយនិងចុចសញ្ញាកណ្ដឹងសូមអរគុណខ្ញុំបាទសូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនអស់លោកលោកស្រីនិងកញ្ញាជាទីគោរពនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទសូមនាំអារម្មណ៍ពុកម៉ែបងប្អូនតាមដានសម្ដាប់អំពីចុចជាតារិស័យហោរាសាស្ត្រប្រចាំថ្ងៃដែលខ្ញុំបាទតែងតែធ្វើការបកប្រងនឹងអានជូននៅក្បួនហោរាសាស្ត្រទូទីចិនសាយដល់បីឈ្មោះ ដោយនេះសូមពុកម៉ែអបអូនខមមិនលេខសំណាមមីដុល្លារ165និងសរសេរសាធុសាធុចំនួន3ដងរួចធ្វើការសារចេញភ្លាមៗដើម្បីទទួលបានលេខធំចូលផ្ទះនិងសំណាងតាមចុកខ្លួនជ្រើសរើសដោយនេះខ្ញុំខាត់ពេលវេលាយូរសូមពុកម៉ែអបអូនតាមដានសម្ដាប់ជាមួយច្បាប់សវេនធីវីខេអេដូចតទៅបំរាមប្រាំនៅក្នុងប្រយុទ្ធនីតិការច័ន្ទ16ខែបោះឆ្នាំខាលចាត់ស្វាស័កពុទ្ធសករាជ2623 ត្រូវនៅថ្ងៃទី16ខែមករាឆ្នាំ2027ថ្ងៃនេះឆ្នាំប្រឆុងគឺឆ្នាំចឆុងឆ្នាំរោងថ្ងៃនេះអាចសានប្រេតហាមរយៈពីពីនឹងរើផ្ទះការមើលទិសតាមខាងរុកក្នុងការធ្វើដំណើរប្រកបមករបររកស៊ីជីវកម្មផ្សេងផ្សេងអស់លោកអ្នកត្រូវប្រកាសយកតាមទិសដង្ហើមនេះគឺនៅថ្ងៃច័ន្ទនេះនឹងបានសុកជោគជ័យនៅទិសនិរតីបើមើលទិសដង្ហើមស្លាប់នេះផងនៅថ្ងៃច័ន្ទនេះកំចរយត្រាទិសឥសាន ធ្វើអ្វីមិនគប់ប្រសើរឡើយចំពោះការមើលតាមទំនាយចៃរកក្នុងការអង្គុយមានសេរីសួស្តីជាមង្គលក្នុងពិធីរៀបអាពាហ៍ពិពាហ៍ឬពិធីសែនផ្សេងៗឬបើចង់ទទួលបានជោគជ័យក្នុងការលេងល្បាយអ្វីមួយនោះសូមអង្គុយនៅទិសខាងលិចបែរមុខទៅរកទិសឥសានទំនាយទីថាបើការណាបានប្រតិបត្តិតាមគំរូខាងលើនេះប្រកបមែនពិតជាទទួលបានជោគជ័យគ្រប់ពេលវេលា ចំពោះការធ្វើតាមក្បួនយាមក្រឡាក្នុងការចេញដំណើរពីផ្ទះទៅទីជិតទីឆ្ងាយប្រកបឲ្យសំណាងល្អនិងសេរីសួស្តីពីមួយថ្ងៃនាថ្ងៃច័ន្ទនេះសូមពុកម៉ែបងប្អូនត្រូវដឹងម៉ោងសុខម៉ោងលាម៉ោងគ្រួដោយតទៅនេះ ប្រសិនបើចេញដំណើរពីផ្ទះចាប់ពីម៉ោង6កន្លះព្រឹកគឺជាម៉ោង01មានន័យថាចន្លោះម៉ោងនេះជាម៉ោងអន្តរាយធ្វើចំនួនជួញដូរផ្សេងៗមិនគួរចេញនៅម៉ោងនេះឡើយអាចនឹងត្រូវបាត់បង់ទ្រព្យសម្បត្តិអន្តរាយជាមិនខានឬក៏មិនត្រូវបាត់ទុនរកស៊ីអ្វីមួយនោះឡើយ ប្រសិនបើចេញដំណើរពីផ្ទះចាប់ពីម៉ោង6កន្លះព្រឹកដល់ម៉ោង11ព្រឹកគឺជាម៉ោងសូន្យបួនជាម៉ោងល្អណាស់ធ្វើអ្វីនៅទទួលបានជោគជ័យទាំងអស់គ្មានគ្រោះកើតអ្វីអាចចូលបៀតបៀនបានឡើយគឺមានតែទទួលបានលាភបរិបូរណ៍ហូរហៀរប្រសិនបើចេញដំណើរពីផ្ទះចាប់ពីម៉ោង11ព្រឹកដល់ម៉ោង2រសៀលគឺជាម៉ោងកាក់ក្របាតមានន័យថាចន្លោះម៉ោងនេះជាម៉ោងអន្តរាយធ្វើចំនួនជួញដូរផ្សេងៗមិនគួរចេញនៅម៉ោងនេះឡើយអាចនឹង
ទីជាមកទៅទេគ្មានអ្វីសោះមានន័យថាមិនទទួលបានលេបអ្វីហើយក៏មិនជប់គ្រោះថ្នាក់អ្វីនោះដែរនៅក្នុងចិត្តរបស់មនុស្សនេះគឺទៅទេទាំងអស់ប្រសិនបើចេញដំណើរទៅជាចាប់ពីម៉ោង5រសៀលដល់ម៉ោង4ព្រឹកវិញគឺជាម៉ោងសុខសេងសានធ្វើដំណើរទៅណាមកណាមានសេចក្តីសុខល្អណាស់ក្នុងចិត្តរបស់មនុស្សនេះបាទនៅថ្ងៃច័ន្ទនេះសូមធ្វើការបួងសួងឲ្យខ្លាចជាថ្ងៃល្អកុំឲ្យជប់គ្រោះចង្រៃផ្សេងៗសូមឲ្យស្រីខ្លាច
nằm tèo đọc in ít phóng đài. Bà chìa bằng tó xôm bọc mái bọc ôn, tạm đàn giọng đặt nơi rưu xây nằm tèo đọc in chung mùi sở vẹn TVKS, chàng nè dương khí nhộm đôi tỏ tơ. Chính năm chút còn đôn mần trời nhìn chân nòm liếp nông thịt cổ, bà thân nào với tay tại ban giọng đặt, mong đại lý xâm ná cư mong bạc bì bạc rô đà mong bạc rô xìa, bò đại lý xâm ná cư bò bạch to ngọc bò lương, lê đại lý xâm ná cư lê đọc bì nâng ngọc phái bày, xôm khom mần lê xâm ná miếp bạc bùa rôi chết sắp bì, dốc liếp xâm bạc mần trời nâng bạc tiên xâm bạc hẳn thịt thay, miên liếp nâng xâm ná mì lì vò liên nâng xảy xúc đầy miếp xâm cổ lọ bạc bánh nạ. Đói thì xây thay nên lo chỉ một chung, đai đồng rời ở lúc nhận thấy cá xếp buông xuống. Đau bây từ lực thật cả rãi lấy nước chồng phụ ở lúc nhận thấy cả chân năm chút. Nơi thay ngay nên đâm nay chỉ vật rồi bỏ lúc nhận chụp đường khoa phái lời chất bẩn tật. Hỏi phía rồi cầm rạc cốt nó không tiết xong bay. Nâng xuống bây tại nơi cả rạc tiết đây có mình chả ràng. Trong này bánh hà trọc thôn mình cả sắc sao. Hỏi dọc bồ cả hô chân. Ai cả hô chô nó mình phép tàn tăng lắng nè. Cả rùn nơi bị xếp vào mấy phần chìa rộng mềm tại cao cả trong chân chân nhé. Đói mình cả phát tình kích lúc rồi cách như nhập nhuộp đấu chân nét ba màn chạy ở đời khi nụ tế. Nụ rương ra nâng rít thông lăng rồi hốt đòi mình ách bên trọng bán. Đói nghi đủ lời. Rí ai bánh hà sẽ kết thật hà cùng lọc rồng mong mình cả phép rùn đồ phát. Còn lọc bên đấy đáy, khá là mình sẽ không ai khá là tiết cả tốt mình trời khá nìa.
Nam chơi lời cô ông nhà trên chèm chút tài riêng sầm nàng ở nông chỉ vật miền miền núi chừng nát chuối trung chơi mong đại lịch sầm ná từ mong bằng pi bắc cơ hồ đầm mong bua rơ xiêu bỏ đại lịch sầm ná cứ bỏ so nên bỏ cơ hồ lấy đại lịch sầm ná cứ lấy phai pram nên sam sắp pram số comment lấy sầm nàng miết pram rồi phai pram bay yếm liếp bắt ông nhà miền trọc đom nên bảo tiên bắt hà thịt thầy miền liếp miền sầm nàng miền lưu vào liên miền sài sứ đây nên miền sầm cô lo bảo bay nè vận tài thì say thì ngày nay rất cho giang khăng đại đồng rơi ở lục nhẹ thì cả xe buông xuống đang bay từ tôi và cả rãi lời nấy trong bu ở lục nhẹ đại cả chín năm chín lời nơi thì ngày nấy đại đại xã đua đi xây rồi bọn lục nhẹ đám các bà cho đôi chân nấy qua bay nịch cao và dập dài anh bành hà sốc về mình tại bị phút tha nghe cả bành hà dì dì nừng lục lời chỉ biết xét bộ đọc tạm đỏ cả rãi bình nấy cho bà giặt cơ mà nụ tí bay đại thừa lục nhẹ chư các bà nâng mà có hai chồng này sẽ trầy vinh bay nấy cho các o hùng ca dầm rộng ca nghe vầy mùi phút tha phá lo lo rộng chạm chỉ nịch trong bu nhẹ bắt có một bộ đọc sử dụng đô cả đọc phó cầm rái tư chua phía sông mạnh đất đá có ai đọc lại trong nước rốt một bình bụng chẳng phòng xong phó nằm phía sân hạ pro sray nghe chẳng phải là hai mình nghe press hà chẳng nắm khả khá miên bà rồi mày được chia mình là thông chúi chung trẻ mong đại lý dùm ná cứ mong phạm bay bắt cơ hội đọc bằng bay rô xìl bó đại lý dùm ná cứ bó cơ hội nâng bó sài lấy đại lý dùm ná cứ lấy sài sắp rám nâng hà sắp rám mùi xong không mình lấy dùm ná miên bay rồi bay sắp rám mùi dốc liếp sắp bắt ốc nhá bảo tiên sắp bắt hà sẽ thấy sắp đọc miên liếp miên dùm ná miên lưu vò liên miên xe rầy xuất đầy miên phạm cố lọ bạc bay lặng nạ đói đu mùi xây rồi bỏ lúc nẹ lành cấp bút rõ đai đai đầm rơi ở lúc nẹ thư ca xe buông xuống đám bây từ lịch sử cả rãi lệnh nít trong bố ở lúc nãy đại cả chân năm khá nơi thứ ngay nít đó Paul Ock nó chiếc ca nghi từ ngày nóng cho cha xin nhé anh xa nên sẽ đó Paul Ock hùng ca cho cha chơi mùi chẳng nốt nên câu mà nốt thành tiếp hồng cả bà có ca nghi miên thiếp chư lươn từ mốc nên mình thiếp sốc đông của xong nẹ bà có một cổ bó rộng thích chung đô mình cả tinh châu lũ chanh tròn bà tai giang nàng cả báo to tại lục nhạc khách khóng khăn tớp tổ tuôn bàn chốc chơi chùm nguồn thông thông tử ruột rì ai dập con hợp hiệp sân hà bó sợi cầm lọc cổ mộng nguyên ca rít lưu lọt tử mộc nâng cổng bông bà em hai em bảo bây lặng nà năm thọ tuần sai ông nhà trình chồng miên và nhà chiêu vây mong đại lễ sầm nang cứ mong làm bay bách cơ hội đồng mong làm bay giúp qua đại lễ sầm nang cứ bỏ khiếu nên bỏ sai lễ đại lễ sầm nang cứ lấy học sắp ram nên chất sắp ram số không minh lễ sầm nang miết làm buồn rồi mà phải làm mùi giúp liếp sắp bắt áp chôn nên bỏ tiền liếp thông chốt tiền miền liếp miền sầm nang miền lưu vô liên miền sài sứ đây miền bắc cốt ọp bay lặng nè đau đuôi để xây rồi bỏ lục nè rất cho chẳng lặng bay đồng rơi ở lục nè thực ca xe buông xuống từ tôi đến sài ai lần nít trong bộ áo lông nè đại cả năm thọ nơi thứ hai nít khơi tha đầm nai chỉ vật chụp nơi cua dê gì qua bay miền ca và chặt và chạy mình tách từ và sai nẹp và có một cột bò rock chương đô miền ca sắc sai rock pho chấm nốt lặng nặng đài đôi chân nét to tài thật khom khắng từ ai rock pho chấm nốt chấm cua sai giàng nghi ru từ ruồi cả phơi đầm nai chỉ ngay chết chụp hiệp sọc xem sáng đôi sọc bị đom rì ai pan ha sập quan áp hết sân hà pro stray cầm lọc cầm mông cầm chồng tung môn trò kia và chặt cả trường thông không nên là chui cài chín năm rồi bố nị kỳ rê sẽ thay tình chậm thưa cao vầy mũi tay tay rồi luôn mong đại lệ sầm nàng cứ mau phì bà cờ hồ đầm mong phám rô xìl bò đại lệ sầm nàng cứ bò cờ hòm xì chùm bù nụ bò sài lệ đại lệ sầm nàng cứ lệch bà sập pram nàng cao sập pram xong không bần đại sầm nàng mía pram mùi rồi bà sập dốc liếp sầm bà sập bầy luôn nâng bỏ tiên sầm bà đọc nhá miền liếp nên sầm nàng miền lưu vò liên miền sầy sù sầm đầy miền sầm cố lọ đang bây từ sở cả rãi lời nếu chồng của ô lúc nhẹ đại cả năm rồi nơi thứ ngay nên bà tôi lúc nhẹ thua vầy cả đói tòng tay chết thua chết ở thầy chạm bằng tách vì bố tha nghe cả bà nhà rằng chết kịp hồn nơi bên nít đá lúc nhẹ nên cả phải cả lạc vì lõ mỏ cả rõ chẳng qua bây nên cả phải chạm bằng tách nẹ bà có một cột bò rốt thích chứng đầu vinh bà cất thua vầy mũi cọp bây nên cả phải chạm bằng tách bà nên cả chồng này đã cắt từ lời rừng ở vầy mũi bất chí ả xa bóng đòi bà cà nà mũi chạy chiếc cùng khan rí ai bà nhà sẽ xâm hạ công lọc cờ mốc mần sơ cho xâm rộng nghĩa lại rươi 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 tay đã chọn nhạc nghĩa chỉ nịch chứ nằm ở xanh bù mần ra nhìn chậm thưa cao vầy mũi tay tay ra luôn thưa cả tôi thông lăng bồn lăng xa mong đại lý sầm nàng cứ mong pram bất rắc rồi hốt ở mong pram môi giúp qua đại lý sầm nàng cứ bỏ bạch to nâng bỏ vào hóm lấy đại lý sầm nàng cứ lấy sâu môi nâng đắp pram bay xong không bần lấy sầm nàng miếp pram buôn rồi dốc liếp sầm bạch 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 nâng bỏ tiên sầm bạch hạt sạch thay miền liếp nâng sầm nàng miền lưu vò liên miền sầy rầy sư sầy miền sầm cốt o bạch bạch nà đau yếu thì xây thì ngày nít o chì mệt xùm đai đầm rơi o lục nhạc thư ca xe buông xuông đau bây từ tu lên thư ca rãi lời nít trong bộ o lục nhạc đại ca chín năm mà xanh nơi thứ ngày nít bà mình kể cả vầy mùi mình bảo nhập ra nhà rù đoàn phơ tế bất chế nó mà chụp hoa lục bạc không ca rãi bố nơi kia kháng mốc chạy chì vùng khan lục nhạc trời rồ viên rồ vầy hai bằng trai bảo cọp ca nghĩa tự bảo xa mầm phốt
អ្នកប្រកបមុខរបររកធីជិញដូរការរកផលចំណូលបើទោះបីមានភាពរលូនល្អទៅមុខក្តីតែយ៉ាងណាក៏មានភាពរកម្មរកគោះមិនតិចដែរហើយពិសេសលោកអ្នកអាចប្រយ័ត្នចំណូលតូចតាចបើហួសព្រោះរវល់ស្រវ៉ាចាប់ចំនួនអធំបញ្ហាសព្វផលភាពស្នេហាប្រុសស្រីកំឡោះក្រមុំមិនមានការលូតលាស់ទៅមុខនោះឡើយគឺមានការថយក្រោយច្រើនជាងដូចនេះចូលប្រយ័ត្នការជំរុញវិវាទឈានដល់ការប្រឆាពីតិចតួចទៅខ្លាំងឡើងខ្លាំងឡើយ ឆ្នាំ1964នេះអ្នកមានស្ដុកស្ដំម៉ោងដែលលេខសំណាគឺម៉ោង4ព្រឹករហូតដល់ម៉ោង4រសៀលពណ៌ដែលលេខសំណាគឺពណ៌ខៀវនិងពណ៌លឿងលេខដែលលេខសំណាគឺលេខ41និង84សូមខមមិនលេខសំណាងមាសសូម33យកលេខសំណាហាសថៃនិង ដើម្បីទទួលលេខសក្ការៈឥឡូវនេះចំពោះអស់លោកអ្នកដែលកាត់ឆ្នាំមកមីនៅថ្ងៃនេះផ្ដល់ផលល្អសម្រាប់អស់លោកអ្នកដែលអ្នកដំណងមនុស្សចាស់ឬចង់ដំណងជាមួយអតីតក៏តែផ្ដល់ផលល្អជានិច្ចក្នុងរង្វង់គ្រួសារមានភាពសុខដុំនិងកំពុងកើតវាលការត្រជាក់ត្រជុំគ្រប់គ្រាន់ល្អប្រសើរអ្នកប្រកបមុខរបររកស៊ីជញ្ដោទាំងស្រីបុរសតែងតែផ្ដល់ផលល្អហើយទោះចង់បដាក់ទុនរកស៊ីអ្វីមួយឃើញថាហុចផ្លែផ្កាដោយសំណងជានិច្ចរី
ប្រាំព្រឹករហូតដល់បង្អួររសៀលពណ៌ដែលលេខសំណាងគឺពណ៌មាន7ក្រហមលេខដែលលេខសំណាងគឺលេខ04និង14សូមខមមិនលេខសំណាងមាសពីរយយកលេខសម្បត្តិដាទ្រពនិងប្រទានសម្បត្តិហិតថៃមានលេខមានសំណាងមានលុយវល់លានមានសេរីសួស្តីមានសម្បត្តិគុលអស់ប្របីណាស់ đói đuôi mà thì xây thì ngày nay làn quốc trọ đai đai đồng rồi ở lúc nhẹ thì cao xe bung xuống đang bây từ lực cả rãi lời như chồng phụ ở lúc nhẹ đại cao chân mồm mè nên thì ngày nay tôi thua ở vầy cả đời còn người chấp chấp nên sự bắt chụp chạy phòng đai trong nay chỉ ơn rộng bỏ ở lúc nhẹ có một rộng bỏ rộng thì chúng đâu tiền sẽ bỏ rõ tay bỏ phòng o hỏi tôi trong một đạo tôn rộng xì ở vầy muối khơi tha hỏi phải cá đôi xong bỏ cọp ca thua đồng nái chứ ngay chết chụp hiệp sọc xanh xa nâng sọc đông rùm một ní tèm bê tay nâng trở lọc một vinh rì ai bánh hà sọc bọn hiệp sáng hà bố sợi cầm đọc cầm mông miên hiệp trở chạy thật chung nâng sọc sợi bọc bây thẳng nà chứ nam vô xa miên sẽ thay dình châm nòm liếp nòm cháy bật nào với tay thật bằng thầm rách mong đại lý sầm nang từ mong pram prek ra hồ ra mong bay ra xiên qua đại lý sầm nang từ qua ra hồ mình qua bảy tóm lấy đại lý sầm nang từ lấy đắp pram bay nâng mong pay pram mùi shop comment lấy sầm nang miếc buồn rồi sai sập buồn yok liên sập cùng cầm mong drop nâng protein sập hàng thái miền liệp như sầm nang miếc lưỡi vòi liên liên sợi sợi đầy miếc bẹo cốt off bảy nè vận tài thì say thì ngày nay thoát cho giang khăng đai đầm rồi ở lục nhạn với cá xe buông xuông đang bây từ tu lực sạc ra ấy lời ní trong phụ ở lúc này đại cả chân năm vô nơi thứ ngay ní lúc này thua với cả đôi còn thời gian không bây nhủ lời đi phụ tha phó là cọng khơi thang nghi cả lãnh phong đài có bấy mình ca bảo dạp dành hai mình thời gian không bây nhủ đài nông ở mình ca khó chật ca ru nơi lúc này môn ở nơi nào mà nhạc chơi được bỏ rạp bỏ trời bảo dạp dành tự mình chụp nơi bánh ha bê cả rõi hai trời cổ đồng kỳ chật nhạc có một rạp bỏ rục xí chuyên đô với cả chuyên đô không ngay ní khơi thả mình đọc Paul O xong rạp thua chụp nguồn thông thông bố tha Paul cầm rái tay nâng xoay xoay top đôi xe kịp nai nụ lại rí ai xe phone apex này hả bố xe rây cầm lọc rồng mô một chụp bà rương bạc tàng bạc tư nâng mong có rương trong buộc khỉ nha trang chứ nằm đầu ca môn ốc ngang trình chiều mong nòm liếp nòm cháy bạc thang với tay tại bàn xong rạp mong đại lý xong nàng cứ mong bạc bì bạc rồi hụt ở mong pháp rô xìa bố đại lý xong nàng cứ bố mì nằm qua bạc chúc lấy đại lý xong nàng cứ lấy xam sắp rằm buồn nâng lấy sai sắp rằm buồn xong không mần lấy xong nàng miếp rằm buồn rồi cái sắp rằm buồn dốc liếp sắp bạc tế đá trọc nâng bảo tiên sắp bạc hạt thay miền liếp nên xong nàng mì lưu vào liền nên sẽ rảy xưa xuống đây miền sắp cốt ọ bạc bầy nà đói đùa thì xây thì ngày nít lo chỉ mà chung đai đầm rời ở lúc nạn thức cao xe buông xuống đang bây từ thu lực cả rãi lời như chồng phụ ở lúc nạn đại cả chín năm rộng ca nơi thứ ngày nay bà tu bay thua vây cả đôi tay miền phía trong ràng lượn lo nâng đắp Paul O với mùi chùm nôn phòng đài nhẹ bà có một cọc bò rộng thay chúng đô mà thả chun chất cái đây ngay cái đây play tắc play câu play cả cái đây tay rộng hoa cầm rãi hôi chô lạc lạc cọc nằm xa mà bùng co phòng đài tay giàn nà cả đôi thua vây mình ai được lúc bàn tê bú phía xôi còn miền tạm chọc luôn nơi mình chỉ ngay nụ lời cả thua đồng nai chỉ ngay chết chụp phía xôi cộng đồng tạm bê tê nâng trở lọc bộ vinh rí ai bánh hà cụ xin ai cũng lọc cầm hồn cao nền cả rộng cam chết nâng nền phía xài mong cho bú khỉ nha chả hình chứ năm trò xưa nọ thì thay dành chậm nòm liệm nòm cháy bất nào vậy có bao giờ rạch đài mong đại liệt thần nàng cực mong bà mùi phép ra hộ đồng mong bà mùi giúp qua đại liệt thần nàng cực qua khiêu nâng qua miếc lấy đại liệt thần nàng cực lấy sai sắp bà mùi nâng học sắp bà buồn số comment lấy sắp nàng miếc vì rồi phải bị dốc liệp sắp bạc tịp đá trọc nâng bạc tiên sắp bạc hành thấy miên liệp nên sắp nàng miên lưu vào liên miên sẽ rảy sưu sắp đầy miếc sắp bạc
đói đuông thì xây ngày này trọt trọt chẳng khăn. Đại đầm rơi ở lúc nhạc thức cả xe buông xuống. Đang bây tư lịch cả rãi lời này trọng bố ở lúc nhạc cả chân năm trọ. Nếu thức ngày này phong đài thưa với mùi cả đó khơi tha nghi xuống nâng lọ. Mình ta ai trái cả lạc mong có chiếc thiếp ọ có phơi chất. Nâng miên rương rai mà lọ châu nó bị bạc ở sài thẳng tiết. Cả rãi vì này tư thưa với cả đó còn miên cổng một nút mong có miên phiếp phai khó chất đáng đài. Đôi này trời thưa chất ai trọt chạy tớ mình miên bàn hà với mùi cả lạc. Xong bác ơn lúc nãy bác có một bộ bó rốc xe cho những đô phụ miền cả rít đưa lọt từ một cua chi tiết gặp một con hồn lại. Hai cò miền cả thoại cao trả nặng đài. Rút bác chấm nâu miền cả hồi chô tọa tọa còn một miền bung phong đài. Xong bọn phía sân hà bác sẽ cùng lọc cơ mốm chút đường phô khai phụ tay mà nãy bác can chất khắc lăng nâng miền nha. Hai mình xấu chơi dấu chơi nâng ơn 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 khí mạng hồn lại. Chúng ta có chút tế và đá những chậm nòm liếp nòm cháy và thân nào với tăng tế bằng sầm rạch. Mong đại lý sầm nàng cứ mong pram prak rồi hồ đầm mong đọc dục qua đại lý sầm nàng cứ qua so nàng qua prak. Lấy đại lý sầm nàng cứ lấy phay cốt nàng sang cốt. Xong không mần đại sầm nàng miếp rằng bởi rồi học sắp rằng vì dốc liếp sầm bạch cùng cầm mong trọc nên bảo tiên sầm bạch hạ thịt thay mình liếp nên sầm nàng. Mình lưu vô liên nên sầy sưu sức đây nên sầm cốt ọp vậy nà. Đói đuông rì xây thì ngày này là bố trọt đại đại đồng rời ở lúc nhạc với cả xe buông xuống. Đang bây tư lưu cả rãi lời nếu chồng bố ở lúc nhạc để cả chân năm cổ. Nơi thứ ngày này tôi đòi Paul O rằng rạp ở lúc nhạc bảo con cách ca nghe dòng khăn được đưa tha. Nghe từ tôi bàn phai cao với con dị tí bình chật. Lúc nhạc bảo con ca nghe tay tại miệng phương khiêu rong trăm dị nịch. Chịp được xe xâm ra chất ở vầy mũi có tay tay hoạch Paul nơi kia khá mốc tiệp hoa. Trong này ở lúc nhạc bảo con một rộng bò rộng thị trình đầu với miền ca tình châu lũ chánh con group rover khlạc đài. Bạn hà sắp quân phía sinh hà bố xa đây cầm loa cờ mông. Ba lúc nhạc châu xa đây đang rứ xa xong chiều mùi một lúc chế tí xa lãnh bỏ lúc nhạc. Mọi người khi chúng ta xong thư cá buông xuống đó là thổ xa thách nôn lúc này xong mẹ ở lúc này đã gặp bông tất cả cho subscribe nâng cho nhà cận đăng xong ở chụp ta sẽ có nâng xâm năng lõ chỉ nịch xong comment xa thu lưu video này nâng thư cá xe chanh mùi đã bây từ tụi bà liếp xâm năng lưu vào liên xe rầy xuống đấy xong em có lõ và đồng bây rùi hai thư cá buông xuống từ tụi lưu thật cả rác ấy lời này xong cho subscribe rùi cho nhà cận đăng đang bây từ tụi bà đồng hò ra sát pra trăm tháng ngày pra trăm khai pra trăm chân năng nâng toàn hạt cá thầm mấy chọc sống thức cả chiếc rai rộng một con đại cát nguyên lãng đạo chỉ thần hông phía thật bài khả nạp bí đích những bác giả vần TVKX sống ở con nâng lùm áo cái cổ rục lìa.